Anyang aki din! Ay, buisit kon. Pir-pirgin na talaga ti aldaw ko day taam marimar. Nay, apay bakit? Agong uwit ka man ay. Talaga ama kong ungatak. Mahaybladak kadagita akaruba. Nang runa day taam marimar. Nagkalma ka la ka di bakit? Bigbigat nga agong uwit ka. Sana nasaya day ta bakit? Dinak man pagkalmaan, tatalaga ama di tar aramidan day taam marimar. Anyaya tinaramid na. Agasan, binuras dan di bunga ti mangga nagdawa daw ijay arubayan na. Binuras dan kit mulak day tamang ka. Malak, ingka kitaan ngamin Kung nakaburasag na kita, tayo nakila ko dyan palengke. Ay, una yun tayo, unaan daw. Anya ti panagkunam lakay. Basitin din nabati, burasin ta, bunga ti manggata ba kay? Umanay day ta, nga ilako ta. At ado mga medyo nagdawa daw ay arubayan da. Binuras tala kumaidin. Uy nga raw. Sana mabalinda ito ba kay? Ay talaga asaan? Magibalis na mo da. Kasano ko mga gibales ita? Mang panunot ha. Manang, diyo ibuson da kita bunga ti mangga, tamang itugotak ije parlor me. Ay na, ado pa'y tinabati. Danag mun aya. Nabayagan ang kidkidawan da iti beautician ko, ang mga alak iti mangga. Tati amuda, adamula tayo ang mangga. Ay, Mula day tati kaaruba tayo. amok ngamjay nagdawa daw asa nga, inispreya. Tapno agbunga si ka. Sinusuubak mo't tunggal agwalisak di taparaangan. Oh, ita, nagbungay tinagado. Di addo ti porusenta. Maya, ti addamulan na, iti arubayan na. Ayun gayam. Kinita mo di mulam asaba? Wan kat no nagbungan. Urayik laangan ang matangkanan tapurusun ta. Aday luto ta bananak yung. Apay, sa dino ti papanantala kay. Nakasalikad mo data buneng mo, di ta sikat mo. Basta sumurot ka lang ka di kanyak ba kay? Ni, dito'y mo't inaladan itinagbaetan tayo kada marimar ti sursurutan ta. Bakit? Makikita mo na itaasa ba? Ni, nagado ti bunga na. Maluluundan. Ikagdagdaga rin. Tamang anod na makangagking ka. Anya ti aramidam. Basta buyaan. Agtalag ka kinila kay mo. Lakay, umuli ka mo't hindi taanan. Guyudat na ito'y punti sa ba? Guyudat ko na. Ay, lalakay! Apay aguyudam. Tapno ang dawa daw mo dito'y parangan ta. Naidawa daw mo lakay. Nakasanggiran dito'y inaladan day tabunga ti dipig asaba. Bantayam, tainto numalong. O may kwalay. Alam aming? Uy na, amin. Tasmut lang di, nalada, bunga ti mangga. Ang nagdawa daw, yarubayan na. Siya, pay, ti ko nada. Joanna, umay ka man dito eh. Ay, agmik-mik apang apay ayan. Basta, umay ka. Disturbo mo ti pa nagpapintas ko. Why, Nes? Kita day takaaruba ta Ni Lourdes? Saan ngagsagsagay sa akarupa ta? Kita ngamin Ha? Adamat kan kanan na. Mangmangan iti bananak yo.
Bananak yu iyamad dayta, tinudok. Bananak yu kung nagtumay. Adda siguro nagisurusur iti bananak yu, ket gimanta. Dakas ti agparparik na kanya. Anya kumatagparparik na ken ka. Jay lakit di mula ta adipid day jay. Ay wen, isunsamat dayta kang kananan. Ay, ka man kitaan. Mapitaan, inakitaan. Manang Marimar, Anya tinakitan. awalan niya bunga timula tayo di peng. Among tinaramid dagiti karuba. Indawa daw da iti arubayan da sa ba. Ininot da nga inala di bunga na. Nagibalas da. Isudan ti mangmangan iti bananak yung manang. Saanin adata? Sapay adda pay laijay amang mangan iti bananak yu. Kasla iranrantana nga ipakpakita ka data. At giginura tayon. Saan tayon nagkakaruba? Agkakalaban tayon. World War da itoy. Ilingtam niya duma sa babakay. Tabalunag ama pa nagtrabaho. Apay, di mo kayat ti bananak yun. Nauma mo tin ah. Isulaki di nga isumot tay. Iso nga gilingta ka may. Nakita da Marimar ken Joanna mangmangan ta iti bananak yu ket lakay. Amuda nga tan na mula da asabat inalata nga inarami da banana kaya. Amuda siguro na. Ito naman minsan, amudan taon na saan dang agal-ala iti bunga, ti saan damot amula. Sa nga bantay day tabasura nga imbeling ta dito'y inaladan da Lourdes Manang. Maangot nan turay ta. Amunan taon. Manang, kasanungan no agunget ni Lourdes. Ay, kat agungot lata ah. Sapay agungunget tamat. Ngapoy tinaramid da parang puros di bunga ti pigamula ta. Saan la pa ng puros, Joanna? Tinakaw da, jay bunga tidipig ta. Wen, tinakaw da. Agtatakaw da kita karuba. Anya da dyan nga angot pa kay. Wal nga rod lakay. Idi pa'y kalman ama ang angot ko. Nagbangsit. Nagbangsing agpaiso. Ni. Imado pa yun tingilang. Ay, kita agman inton madamdama. No sa dino ti paggapgapon day di ang mading nga angot. Nakita nan manang. Nakita nan nagiti basura nga imbeling ta. Ginaladan na. Kitaan taman, no? Anya ti reaksyon da? Oh, ti tayo no. Nakapanikisen. Di na mo ati pabasulan na. Kat no nagano tayo, akaruba na. Ang nakakita dito'y balay. Amunan samot adata tinagibilan. Abay ko man, numaamuan na. Kabutang mo. No kayat na, ha? Agpipinungot kami, ha? Diyak man lang kabutan. Pag tinulungan ta, ano ko ah? Ha? Ne, awan mo ni Lourdes manang. Napansiguro na nga la iti walis a paglinis na iti basura. Ay kadagmalmalamat ang aglinis. Kinaan, nagsublimot ni Lourdes. Ha? Anya da jay kuyud na? Nakasako man. Na, ah?
Timbalang na, ijay arubayan? Ay, saan ang mapalintay tamanan? Maangot kung tibang si timbalang na basura. Ay, saan ang mapalintay toy? Oh, apay ati magkana. Aglalaban tayon. Umay ka manang, lumaban taman. Kunayo siguro, jak agibalas iti naramid niya. Hoy! Si kagayan tagibilbil lang iti basura dito arubayan niya. Kat apay, da kayo matiin mo na anagibalang. Amok ada kayo tinagibalang iti da iti abasura dito inaladan me. Di ka man ang pagbabasol si Kalordes. Kunam lano asino ka? Wen, apay, ada pamaniknik mo? Ada kami tinagibilang dito basura? Kasapulan nyo pa iti pamanagnak. Katuan, ipakitam ti pamanaknak mo. Inosente kami, ha? Asino ti agus usar iti makeup kaskada cutex? Kan asino ti agus usar iti curler ti buok, Agtagari ka na. Kuwagayam. Agpapada tayo itan nga adda na bangsit a basura anasken a malinisan. Saan yung aramiden ti banag asaan yung matakayat nga aramiden dagiti kaarubayo kada kayo. Imbag nga raw, ta saan kayo nagpinungot ba kay? Ay, dandan niya Sapay duwada, may sama nga raw. O, di ayaban ka, tapno tulungan na. Ay, dala ka natin makipimpinungot. Mangrugidan dagita akaruba amang kalaban kada talakay. Ay, kitaglalaban tayo ng agkakaruba. Ay, kato na. Laban no laban. Nagriga mo no, dakap aba makaruba. Oho, isuda magayam tinangirugrugi. Rumbang kumadagita agkakaruba. Agsisinakida, saan ko mga aga-apa ba kay? Ay nalakay, jak kasapulan dagita a klase ti kaaruba. Madantumot tayo daw nga, kasapulan ta dagita akaruba. Ay nalakay, apay kumaakasapulak idangay. Nala, inakaw nagtrabaho ba kay? Ay gumatang ka iti sidaan ta Anyaya tigat mo agatangag. Makasidsidaak iti sinigang akarnit baboy. Mala, iso tigatangag. Umaynak mo tulungan nga agluto tani. Bisitam dagiti sumangpat. Kunak man kayam dagluto oray pa'y may saka. Kita man kit di, no kumpleto dagiti rekado dita. Anya Ricardo? Kasapulan ti layakan bawang. Layakan bawang. Sibuyas kan paminta adda. Adda ang awan tilaya. Anya pa ti awan. Paminta, awan man. Ha? Kasano nga rod ang makalutuak no kurang mo ti rekado? Apay ngamin nga italaang nga imbagam. Kat kunak ano kumpleto? Ay, sapay addan dagiti bisitak madamdama. Ala, ingkan gumatang iji tersena. Sapay nagadayo dagiti kantina dito eh. Ay basta, ingkan. No awan la ti bisitak. Pakpakawan ti magmagna amapan gumatang iti Ricardo. Sapay nagpudo ti panawen. Sayang, dagiti ginatganatan ko huway tining lotion. Sapay nakangingina tamat nga ron. Ay na, Joanna, mapmapan ti oras. Isupay ang maor-orasan na ita panagsasaom. At danton dagiti bisitam. Diyan kaya magmagnamapan gumatang iti Ricardo. Ita kantina. Nagadayo. Agas asok neta kusina da Lourdes Malama siguro ng luto. Makiplinastikan ako na. Mapanak dumawat iti Ricardo na. Parang at na. Di na siguro ipungot-pungot.
tuktukak man itiri daw na. Oh, naimbanggal daw mo manang. Kaya't mo serbisan ka. O natagday takulot abok mo. Kaya't manicurean ka pa'y libre. Libre? Wen, awan ba yadam? Ikan naklang itilaya, ken pamintam takasapulan unay ni manang ko agluto iti karni. Nagiti bisita. Laya kan paminta? Wen, ikan na kun ta intuno sabado, umay kaserbisan dito balayo. Jay basura ngay. Wen, pagtutungtungan tayo tuday tabana gindon sabado. Ikan na kun amanang, tapagrikado mi. Sige, mabiit na ang tenak mangala. Naimbag man ta nakapanawon amin dagiti bisitam, Joanna. Nagadot kinanda manang. Naimas ka nung amin tay lutom. Kat, kumpleto nga rod, direkado. Ay, win gayam. Ada ka di pa nabati amakan. Kaapay, Ingkamanik ka ni Manang Lourdes. dayta karuba tayo akalaban ta? Wen. Daytawan babain na nga agala iti bunga iti saan namot amula? Wen nga rod. Ay, pakawanam! Ni Lourdes tinangtig kanyak iti Ricardo nga inusar mo nagluto. Anya, di mawat ka kankwana? Diyak kaya ti mainita na magnaamapan kumatang iti Ricardo iti kantina. Tarang katayo. Nagngina ti way tining lotion ng susrek manang. Iso nga ikan. Ibagamaten peace offering mo. Peace offering? Ay, iba ba akong ti pride ko kadagita at tao? Inkakitin. Ani lang din dahil pride mo. Di mo apahin di karupam. Tawan pagtarayam. Numaibusan ka iti Ricardo. Agyaman ak amarimar, dito intad mo amakan. Lakay! Lakay! Umay ka! Apay aya? Kita mo, inikanak ni Marimar iti naimas amakan. Ne, ay, thank you Marimar. Ay na, basit labanag dayta. Umay kayon tukit di alita balay tagsasango tayo nga agkakaruba amangan. Ay na, da kayo kit di ati umay, taag pa Thanksgiving kami. Kaano dayta? Taumay kami. Wen, umay kayon to. Pasensya kayon amare, di ta basuraan na iwara di ta inaladan nyo. Bayan nyo, talinisan mi day takin nila kayo. Uray da kami mat kini Joanna. Agdalos kami mat. Kat, agigidan tayon ton ang aglinis. O, anyang itimakunam lakay. Ay kit, wen na ba? Agigidan tayon to. O, kaano tayo arugyan taglinis? Ibagayo ate Aldaw ken oras Marimar. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Elby, limabas ka din ni Uncle mo adon. Asino adon? Ay kat, ni Uncle mo adon Asino nga rod adon? Amuyo mat akaw-awid ko. Isu ajak amu no asino dayta don nga ibagbagam. Ay kat, ni Uncle mo adon na to Anya? Binirngasan yon iti don? Wen, binirngasan dan iti don. Gaputawan mo ti ubraan na. Takasano? Day talag barbar teken ag sugsugal ti aramiden na. Ay, anyan ni Uncle Donato.
Saan pa'y gaya man nagbalbaliw? Talaga nga awan ti direksyon ti biyag na. Ay, naku na mo na nakaw. Iso ang maumuman dagiti kakabsat mo. Anya lakit din ni Uncle Donato aya. Imbag ko mano talaga adon. Ngam saan mo tanagdon ga po iti kinasadot na. Diya nga rudam mo, no apayakas dyan ni Uncle yaw. Inala na amin ang naalas nga ugalay. Kinasadot, kinauyaw, kinaungag, kan amin nun. Wan nga rod nanang. Talaga saan ang mauawat ang ti ugali ni Uncle Don. Adda ka madgaya man, Elbe. Kano ka asimbang part? Idi kalman, Uncle. Awan kayo umat ngamin ijibalayo, idi limabasak. Ay adda ka dyan tirsina Napanak na kiinom kadagiti baknang agagayam kaw. Kasta niya, Uncle. Ay, wan! Ay, gayam. Adda ka di kapiyaw. Adamot, Uncle. Adapay tinapay dita. Ay, go! Agkapiak man nga raw. Ay, katwa na, Uncle. Agkapi kay lata. Awan mo tidakas na. Ay, basit lang. Ado ti kapi dita, Uncle. Ado pa ti tinapay. Iso amangan kayo latan amangan. Kunak ngamin. Ni Uncle yu adon timangib-ibos iti insangpet mo at tinapay. Apay manong, nasakit ka di tinakam mo ta inibus na ti tinapay? Saan maut? Ngam no daduma, masurunak. Gaputa kayat na amangan iti kumpormay. Ngam saan matagumatang? Anya? Wen! Day tati ugali ni Uncle yu adon. Nuad da kortana. Saan nga gatang iti kanan na? Iparanod na kit diti kwartana kadagiti kakadwa na manginom. Nga uray awan gayam tinamnaman na asang patan na at taraon ijay balay na. Ay, una yan ni Uncle. Talaga adi pa'y nagbaliw. Adamot itay. Kuna nang agkape iti basit. Iswa ko na kang agkapilat na. Ay na, dayit tati ugali na. Agkapi akman basit, manganak man basit, kasta ti kanayon na nga ibaga. Ngam adumat ti kanan na. Anya? Wen! Uray po utam. Paliiwam no addaman ti pagkapyan na. Agkapi akman basit, ngam dandanimat ibusen na ti sanga termos akape. Kasta aya, manong. Wen! Isu ang marurudak nga raw. Kunti may sa akagurak nga ugali na. Nalaing nga agkape. Ngam saan mat nga rod at tumulong nga agkirog iti kape. Uray buy-buyaan na ninanang nga agilgiling iti kape. Saan pa'y atumulong? Ngaminton malpas, alisto nga agisilupin iti kape. Talaga adun sa dot, day jeng Uncle mo. Manong Donato, dakkel met titangdan nyo kano anak ikumboy idi kalman kada pari Hubert. Wen mat, kasano nga main. Kadda kami lang tinagbunag iti patatas da pare Hubert. Nasayaat nga rod no kasta. Kat, inted da ka di amin? Wen mat, No ngay agopen ka iti savings account mo. Tapno adda pangidulinam iti kwartam. Tapno di ka mailawan amang ibos ijay tersena. nay, apay, naglaing kamat unayan, Gladys. Manong Donato? Amaw teraramidag, isuasanan ang masapol nga isurunak. Kan may sa, anya kuma, no ibusak ti kwartak, si kaaya ti mangmangtad. Saan, Manong? Ngam kayat ka laang apalagipan. Asaan kayo nga umububing? Iso arumbang laang nga agidulin kayo iti kwartayo para iti masakbayan nyo. Ay no, adamot panunot ko, Gladys. Amaw kasaan akong umububeng. Tauray si ka, bumakbakot kamutan. Alang, wunan, Manong. Ala,
Nuawanan ti ibagam, pumanaw kan, di ka manaktak, tasarakag dagiti kukumparek. Ay, talaga asaan nga amo ni Manong ti dumngag iti pamagbaga. Ay, apay ayag ladays. Binagbaga adi na ko maiibos iti arak ti kwartana. Ngam amon ti sungbat na kanyak, Manang. Kahit anyagay, saan kanumat asyak ti mangmangtad iti kwartana? Iso nga awan kanu ti bibiyang ko. Ay, anyan day ta pa nagpampanunot ti kabsat ta. Nalabos nga rod, Manang, ken kunana nga ammo na alumaklakay. Iso asaan kanu anasken nga ibaga day ta ken kuana. Ay, day ta ti maysa, no apay ajak agsasaw. Gaputa di na mo iladenggan. No aday baga, datapay ti agbalin adakas. Nalabos nga rod, Manang. Ay, no lalaki akla siguro, ang mga nunatibab kun ti durbab a tao. Ay na! Ay, sa dino nga taas ulit ti lubong, tinaggap-gapwan dagitoy at tao. Ay na, naglalaad da. Kasla saan da tao? Anya? Ay na, kasla imbati ida ti uram. Kita man dagiti kudil da. Ay na, si kamot tatado na to. Iso dati tao ni Boss Paul. Iso adi ka agsasaw, iti kasta tata. Ang mga numangagda ka, kanya pati ko na inda. Saan abali tapod numag? Uray po now. Nasaysayat lahat tano agulimag kayaw tata. Tano di ka maisagmak. Dito ti lugar kaw, am-amuda kaw. Isu asanak ang maisagmak. Am-amuda ka? Di mo amo ti panunod da. Ay, anyan aya. Kaasimag dagita at tao. Kaslain nalada amin, ti kinalaad. Baybayan nyo ka day. Sa nabali at asamot asi katimang bakpakan ka dakwana. Anyan ni Uncle Donato. Apay nga takas jay. Apay ka day? Apay nga min adi agpapukis. At idug tibok na. Saan pa'y nga agdigdigos? Ha? Day ta nga ron ti kunak. Ay na, idi pa'y lang nga imbagak nga agpapukis. Ang di na nga ron matdangdanggan. Ay, una yan. Ay, sikaman ti mangibaga. Bareng sikat ti danggan na. Diyak kayat. Kano ko na ninanang adi na mo ti mabagaan. Huwag na din ko. Kat amangan noong tan na ka, no adda pa'y ibagam. Ay! Nay, asino ay ikat katawaan niya, tatado na tao. Ay, dagijay kunayo a tao da Boss Paul. Ay na, nagdudugyot da. Pagkunaan niyo mo, tata. Ay na, ingka kita ti pagturturugan da. Kaslasan anawalwalisan. Anya? Wen, ken maysa, kasladyak maiturad ang mga ni Jay. Gapo iti kinarugit ti arubayan da. Anya? Ken maysa, kasladida agugugas. Kita dagiti dapanda. Ay no, pirme ang nagngingisait. Ang mga numat maturog da, ang nakapit-pitak ti sakada. Ay, anyan. Ay, mangibabain at talaga ni Manong Donato, Manang. Apay, anya manang tinaramid na aya. Anya nga tatiga po na, tapakibibyangan na dagiti tao ni Boss Paul.
Ay na, nagawan kita babainan. Anya ka di ayat himbagbagana. Ibagbagana nga rod, adugyot dagiti tao ni Boss Paul. Ay, di la mabain amang ibagay ti dayta. Kat no oray isaw, nalabos ti kinadugyo na. Kasla mamindwala ang agdigos iti unag ti makabulan. Kitaan nyo man di buok na. Isupay Apay nga tangamin apapa ati dugan na ti buok na. Sana bali kumaa, numanagdigos. Oray digos patula kuma. Day tangarod kaut. Ang ibagam man day takenkwana. Ay na, no ibaga. Amangan no saan laang nga ungat ti maramanak kenkwana manang. Amangan no tong panakpay. Agpaiso ka di ang mga asawa ka, anbain. Wain tatadunataw. Ni Kadimila. Wain kamaudyanan na sinungbatan na milangay. Ay, anyan. Si kagayam ti mga asawa ijay kalaadan da nga agkakapsa. Angam sa bagay, agpada kayaw. Ha? Kat isumat, agbagay kayo matkit day. O, nainday ta. No, awan tinasayat nga ibagayo tata, agtal na kalangay. Oh, Kasanong agtal naak, adda nga rudmat kayat ko nga ibaga. nga makapainsulto kayo mga araw. Anya, Kaya imbagpay kanyak ta mga sawa akaw. Idinto tada kayo ngay. Kaslaawan tinamnaman nga adda mga yat kada kayaw. Gaputartag kayaw. Pinagsalot kayaw. Oh, anya. Ay namanong, talaga amang ibabay ni Uncle Donato. Nay, taapay. Amoyo ka di, nasakit tinakam ni Uncle Ben kenkwana gaput imbagbagana. Apay. Anya timbaga na ka ni Uncle Ben. Asawaan ka nun ni Uncle Ben ni Sister Mila, akalalaadan dangag kakabsat. Anya? Wan manong, dayta ka no timbagbagana. Kantidakas na, kunanapay ka no, nga agbagay da, kaput agpadadaan na laad. Anyan ni Uncle Donato. No agsao, nalaad ti tao. No agsao, dugyot. Ngam di na matkit kita ang tibagina. Ay, imbis nga isaw ti dugyaw. Mariglanais. Kitain nyo mamubasi ni tata dunataw. Apay ka di paray. Imbis akablaawan na para iti umadanin na panagkalaysa. Sa balik idin ti bagbagana. Apay, anya timbaganakan ka. Kinuna na nga na lahat kami kanukin ni Mila. Ay, anyan ni Manong Donato. Talaga di na amo ti tangtang abon na. Ay, no la nagpanpanunot pinaramanak kumangkay. Nga ni papispisa nga nagtepelak gaputal lakay ka nga raw. Oh, Kat pinapispisam ko man maray. Wen pare, no kasapulan nga aramidem dayta. Ay kat aramidem bareng agbalbalew. Nukas na sangar nga agsakit tinakam yaw no bilang malaw anak maray. Ay wen pare, kay kayat mi paya. Tabareng iso ti pagnakman na. Ay abanyo man ni Bain. Tato prag jay muging na. Ay namanong, apay akas tamot kang tibagbagam. Puno matibagbagak. Awan ti bilib ko iti day jay atao. Huston manong, di ka man agsaon iti kasta. Bartet mula dayta. Amangan no adda mangidanon kan kuana, ket adda rumso aparikot. Ay sana ka mabuteng. Ay abanyo kid di kunak. Apay. Mabutang ka. Sika ti pampanunutek manong. Amangan numapunwan da, ket anya pa'y ti aramiden daken ka. Ay na, kabutang dakdag ita.
Iso nga awan tinas ka na pagdanagan yu kanyak. Ay namanong, lumaklakay kan. Iso apang nga asim kuma, tadi ka kumamot aglablabos. Tata Donataw, Day, si kamat gayam bain. wine, kay anyangay, to pramon timuging kaw. Iso magkano timbakam, kinunam kano ato pram timuging kaw. Ita niya gapungay mag, Ay, guabay. Ang mga nunay bagakla day jay, gapo iti bartakaw. Agyamang ka, tasyak tinaranaam. Kasano ngayon sa balay, ang mga no induronda ka na dyan di ras. Anya? Awang ngamin tinang kontraking kakay. Gaputam mo nang awan ti kays iskan na kada kiti bagbagam. Nung kita magkumamit ti bagbagim tata. Kas kumaiti ka na ayaw mo ngay bagbagadog yun nagiti tao ni Boss Paul. Agsarming ka mo tata Sakbay nga agdilaw kay iti pada matao, tata. Kita ampay nga muna aday tabagay. Sa ultimo agi mo kat di mo pa'y maramay do. Madlaw adi ka pagdigdigaw. Kita aman na kita dapamaw. Nakarugrog ay. Ang mga nosika ti maturog ka nakarugrog iti dapan na. Bain. Wain tata. Puno amin na kita ngayon baga. Uri damagam na kiti kakabsa mo Ang mga noy bagara pa at imangkan na kiti kabkab mo. Kit uri niya pa iti pagsabo mo ang mga nusana na may kat. Manong Donato, itaman pa'y asaan ka amapan ijay ayuyang nyo. Ay na, awanan ganas ko ang makidupong kadakwada. Nang runa day di abeng. Apay ka di manong. Awan, masadutak lang ang makisango kadakwada. Ay na manong, masadot ka, wano, mabain ka. Naidanon amin kanyak ngay nararamid yo, Manong Donato. Katsyak ti mababain. Nang runa di imbagam at praam timuging ni Pare Ben. Anya? Ay namanong, di kay aglablabos ko na. Taasino ka kumamit ngay apagbot ngan dagiti tao. Ang mga nudida pa'y agbain kan ka Ang Gladys. Pasensya kan manong, ngam da ito iti bagak. Awan ti maipagpanakkel mo iti biyag, no maidilig ka dagiti biyag, dagiti sangkadilaw mo. Iso adi ka aglablabas, gaputa amangan nutupraan dakit di, day tamuging mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Tatang, nakaturogan ni Nanang. Ni nanang mo tinaturog. Sana sika? Api nga minapilitan da ka maturog. Diyak nga rod kayo ti maturog. Kat papanam nga Mapanak makiayayam. Agsubli ka Jessilid, ka maturog. Sige ka Saan ka dumakkel no saan ka maturog, anak ko? Diyak kayo ti maturog. Imal aldawan. Inakon. Ninay, timarayan na Jerwar. Oy, Minay, agsubli ka. Umay ka maturog. Sherwin, agay ayam ta ka din? Kulak man mo pinaturog na kaninanang mo.
Linibasa ka. Pilitan nakit din apaturugan. Umay ka nga rutin, ta kaya ayam ta. Anya nga day ayaman ta. Agbalay-balay ta. Umay ka, tanggaramit ta iti balay chay. Sige, tama pa nak mga lady sa ako apaglinaw. Oy, bakit? Agring ka. Malamang. Anyat orasan. Alas 5 na. Nagpaot mo titurog mo. Ayan na nga ni Mini, apat paturuga. Sana naturog. Sikat, ipinaturog na. Naglibas, ano pa nagayayam? Anya? Ay, naglokon day jay nga ubin. Talaga saan na kayak ti maturog iti aldaw? Kat, napananangay. Kahit at dejerwar makayayayam. Bumangon ka ditan, tamapan ka agluto. Ni, Mimi, punta ni nanang mo dyan. Mini! Mini! Ta- Agawid kanta ni Rabin! Mining, ay ayaban na ka ni nanang mo. Bayam nga gayam. Saan ka pingagawit? Saan tadyak pa'y naluto daytoy kananta dito'y balay-balay ta. Ha? Wala niya. Di ka pala agawid, umay ka bautan! Wala ka. Umay nakakanubautin ni nanang mo. Ha? Ala, sabi nagatidog kay baot ni nanang ko. Sige, agawidak nga rudan. Inton bigat manin nga agay ayam ta. Oray siya, agawid akmat nan. Kasanungay daytoy balay-balay ta ngay naramid ta. Umay tanto manan inton bigat Saan nga tamaan ano daytoy balay-balay ta? Amangan no umay pergin dagiti daddo mga ubing. Saan? Padasan da nga perjan, tagtano ka kita. Ay nalakay, inayadong ka diti agsubo. Kas ka na maibusan iti makan. Kakaiso na nga itaklaan man na makaraman iti adobo akaranit baboy bakay. Sapay taba ti pilpilyam. Kay iso nga rin tinaimas. Ne, Mini, apay asan anak sayan day takanam dita pinggan mo? Kunak mo't asanak amabisin. Apay asaan ka amabisin? Anyat kinan mo aya. Day takit nga min takanayon mo nga ikan iti kwarta. Iso ti mapan na gatang iti chichirya. Iso asaanan na makapangan. Jack mat ikikan iti kwarta? Ay, amokon. Linibas mo man nga inala jay barbarya iti bulsa ti duster ko anya. Piso lang matinalak. Anya a piso lang? Nagadudagi jay a barbarya. Apay akas na tugalim si Kamini. Naghilig ka nga gilibas-libas. Pati pan naturog, ilibasam ni nanang mau. Asino tiro rayam di tamin eh. Adda ka manan asayro. Saanin nga umay ni Sherwin. Apay asan? Kutno balay-balay mi daytoy naramid mi iti naminsan ngal daw. Apay, di mo amo apimanawan da Sherwin? Ha? Tapay ko maapumanaw da. Jak amo Basta naglugan da iti bas. Kadwa na dagiti naganak na. Tapay. Di namat imbagbaga kanya kapumanaw da. Iswaduatan nga gayayam. Saan ka akayat akay ayam? Nagtangsit ka. Saan ka natangtangsitan? Makayayam kan kanyak. Kutno naglaing ka dumanog. Sabi tumaray ka, kalpasan na makadanog ka. Saan nga ruden? Umay kanta gayayam ta. Kaya't mo asawan lakay. Pimanawan dagiti naganak ni Sherwin dito baryo tayo. Iso mo day ti damag ko dita kantina naggatangak iti merienda. Idi pa nga nga ibagbaga ni Kumare, ang mapandagyan iti Manila.
Tagay-jay ngamin nila kay na. Kat, intugot na ni Sherwin? Katwo na. Iso nga awan ti kay ayam ni Mini. Sa pa iso dayjay ti kayat ni Mini akay ayam. Tanasingpot ngamin nga ubing. Kit isumay. Nagsasaya at akaaruba na gita. Naila ko dagaya mo day tabangkag da. Kasta, Iso asa balay, di makinbangkag day tabangkag da. nasapsapat ako maan na amuan nga inlako na. Tadatan ti gimatang. Palimod lang ngamin tinaramid da. Tapno saan na maamuan nagiti tattao iti plano da nga umadayo. Nagaduntumot ngamin tinaglaing amang perdi dito'y alugar. Tila aramidan da apamirdi iti pada da tao. Iso day tatirasaw, no apapimanaw dan dito eh. Kat, ayan nan ngay nga rod ni Mini. Nay, kit adda itay dito ibangkag, nga gay ayam. Paturugak ko mamanan kat. Ingkalatan maturog bakit? Tasaan na kayat ni Mini ti maturog iti aldaw. Sigurado nga aglibas tumanay no pilito mapaturugay. Sherwin, si kakadiday ta? Wan, siyak da ito eh. Si kakit di mat, di na kon mabigbig. Nagtayag kamot ngaminan. Kunti aritos ka pa yan. Kanak mo sa balin iti balayo. Sa dinong iti papanan mi. Dito'y kami latang agigyan. Mano atawanan na saan ta nagkita ah. Umay kakit di, mapantag jamming. Ha? Una. Mabit lang. Tay naksukatan da ito t-shirt ko. Awan mo't sa bala paginuman. Ta dito'y talaangan kantina nga uminom iti beer. Una. Saan akas iti Manila dito'y? Ah, imbag man na nakapakasyon ka. Umay kayo mat bisitahan nagagayam ko ah. Imbag man ta saan ka nakalipat. Inabot na. At dati trabaho mi iti sentro. Kinontrata di kumpanya mi. Kasta ka di. Ay, nasayaat man no kasta. Kaya't ko ah, tagkikita tayo mat. Nakita mo ka din ni Mini. Diyak pa nakitkita. Sigurado anak asawan. Malasang pa'y dayay. Awan ita. Napan nagtrabaho. Adamat gaya mong trabaho na. Amangan no saan mo na mabigbig. Apaya, kat no isuti kababasitan iti ubing tayo. Sika talaga. Naitapay mo't kinabasit na tinalagip mo. Ah, timbayag ka din? Simbangpot kan Mini? Itay pa'y dandani akon makaluto iti pangrabyan tayo nanang. Ay na, nabanbanog ka nagtrabaho. Sika pa'y ti agluto. Kat, saan yung mat amasango kini tatang? Pagmalmalom kayo mat iji bangkag nanang. Saan ngamin amalmalpas dagiti trabaho mi ije bangkag kinitatang mo? Kunak ngamin nga ipabangkag yulaangan iti sabali. Kasaan yun akabailan ti agbangkag. Masayangan kami mat kinitatang mo anak ko. Kanawan mo ti sabali nga aramidan mi. Anya ngay nga ron. Saan mi mat akaya at nakatugaw latan nga agmalmalam. Ang marigligatan kayon. Ad-ada marigatan kami no agtugtugaw kami laeng. Aywan kayam. Nakitam ka din ni Sherwin. Asino a Sherwin? Di nga kay ayam mo ide. Ha? Adda ni Sherwin? Nagbakasyon ka no kat. Diyak among adda. Kan apay ko mga adda nanang. Nakita na kami itay amagmag na dita kalsada kinitatang mo. At imasidagmat. Diyak pa'y nabigbig At dinamag na ka. Nasaya at in may nagbakasyon. Ngam apay ko maadamagan na. Siyempre saan nakamalipatan dayjay gaputa isumat ti kaay ayam mo ide.
bawag na. Adamat gayam agbas basketball dita basketball court. Kut, sigod mo't ng adda agay ay ayam dito. Ha? Ison samot day dyan ni Sherwin. Sino Sherwin? Day dyan nakalabaga tibado na. Di bagbagam akay ayam mo di. Wen, iso day ta. Ay, mabainak alumabas. Tapay ko mga mabain ko. Diyak kaya't makita nak. Apay, am muna kapay nga taging gaitang. Di na magnakano kadana ng kantatang. Wen, malagit na ka. Ngam saan na kan amabigbig na. Sa bagay matkit niya. Alangan nga urayam amalpas da nga agay-ayam. Kutni, malaman. Intaman langan. Sige, dito ka bangir. Tapno saan na ka makita. Wen, sige. Lingdan na klangan. Unang, imbaglakit din tanalukmagak. Kaya't mo pa'y karitag basketball? Kahit ko pa yung parts. Adla to ang babae lumabas. Ha? Ni Mini di maysa? Sino dita? Siyempre, di kapasitan Makita ko matlangan. Kaya't mo tayo ba? Katwa na. Mini! Mini, mabit lang! Mini! Ne. Apay akaslawan langag na. Ha? Mabain samay. Pinartakan dan timag na. Ngam talaga ka di nga iso day jay. Kitwin, kunaking ka, basit lata. San nang tungot nga minakayat ang maturog ide. Hangam oray basit ni Mini. Nagagit nga trabaho. Ibagbagada nga rod nga small but terrible. Talaga? Awan ka puteng na dayta. Oray nagdakkel tao, apawin na. Ay na, imbaglakit din ta nakalabas tan ije basketball court. Uray siya, nabanugak iti nagpartak apan nagnata. Kurang lang na tumarita. Mabainak ang makita nak ni Sherwin. Pagbainam ko mga min. Basta, mabainak. Sikapay mo't ti mabain. Kaano si kati katuturadan ang babae ang amamok. Ay, agtal na ka man si katumboy. Siyempre, mabainak mo't na. Uy! Anyang uy, di nakman surunan akas na. Uy, kunaklangot. Saan ka mo't asuro-surunan niya? Nagalisto talaga ni Mining ang trabaho dito'y balay bakay. Nagbiit na amalpas dagiti trabaho na. Uray basit ni Mini, tanaalibtak mat nga agungunay. Ay, malaking ka. Kaslasan na mabanbanog. Unak nga raw nga aginana. Yung kalukatan dyan daw bakay. Wan, ang mga nudya padpadaanan ni Mini dayta nga ag-deliver iti parcel na. Naimbag nga orasyon na. Anda ka din ni Mini? Saan ka di asika ni Sherwin? Wala na, siyak na ito'y. Umay ko kumapasyaran ni Mini. Ay kat umunag ka ah. Adda dito'y unag. Apay di mo imbagbaga nga umay ka dito'y balay mi. Kita man, jakpay ng kasukan. No'y bagak nga umaya. Ang mga naglimang ka. Ha? Dinaksamad kaya ta makitan. Saan matakas na? Bagay mo tinagan mo amini. Tabasit ka. Sige, kantyawan nakpay, taparwanan ka dito'y balay mi. Pudno matabasit ka. Ang cute. Ay, di nak-insultuan dito'y teritoryo ka. Saan agaputan na tayag ka, kastanti bagam kanyak?
Anya lagi din natin best friend ko. Apay, nalipatam idin asyak ti paboritom akay ayam idi. Idi dayta. Abay, saan ako na kaya tagayam ita? Hay, nauyaw kamot ngaminan ita. Kasano ko maamakigayimakan ka. Ang ako kulaing, di kitimbaga kain ka. Imbitaran ka man di. Rumor tayo. Panunutak pa'y Saan ka man na KJ? Agagayim tayo mo ta. Kan italang nagkita ta. Uwan ko namon. O sige, ibagam no kaano. Mapanak agorder iti pagsasangwan tayo Uwan bare. Agorder ka laing. Tasyak ti makamo magbayad. Tirit ko tayo ito itakadwata ni Mimi. Sige, mangorder kan. Ta adaman iyarasaas ko kan na. Oh, anya day tayar arasas mo kanyak, Sherwin. Di nakman kitaan iti kasta. Tani, kaslaak matuntunaw. Nagyot ka ko nak. Uli kamanin nga ibagaday na. Pumimpintas ka gayam. No bumaybayag akit kitain ka. Sherwin Mabalin ka ding agsubliak manin dito lugar tayo. apa yanas kan nga ipakadam kanyak. Wen, ta umay ka Arman, Mini. Sige. Agsubli ka na ta. Awan dakis na. Ngamin, available tamat at Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.